live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Party amthai long live! Long live, long live! BJP party yakarwi chini Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP party yakarwi chini Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Phai kaham, phai kaham. Phai kaham, phai kaham. BJP party yakarwi chini Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Sir Deomthai ki. Jai. Tiprasa ki. Jai. Tiprasa ki. Jai. Hambai. Nini bodolo phaimani bwswk family, bwswk voter? Haino hai tini soi family phaikha, 23 jon voter tubui. Borok bebakno BJP motha tongmani, BJP mothani banano yakarwi tabuk ha bubagrani Tipra Motha phai phaikha. Obo bo constituency? Mo Prem Singh Urang VC. Bidhan Sabha khe bobo kwlai bo? Bidhan Sabha no Kalyanpur kwlai. Salbrum no obo hai mankhai, to tong sino oino bodol. Agi bo kwrwi le, je tongnai jono acting se. Norok to masa nani, manwngnani, masa ya manwngyani, opungnani, nini sujug subida mannani, nok huk mannani hinwi National Party khlaio, ba BJP, ba CPM, Congress. Nwng tamo bobo hai thugya wngwi nwng Tipra Motha o ma phai BJP ni? Ang BJP ni aro kisa promote tongmani. Haikai 7 bochor tongnai. Ani ang bwtang tangmani kisa gorom, aboni karone ang tini bo ha bubagra bai jokhon dophani samung tang tong Tiprasani bagwi. Nwng uansukmani ang bono yakarwi. Nini mung khai? Ani mung khai Anil. Koi poribar phalikha norok? Chwng soi poribar. Long live! Long live, long live! Chini yakarwi tei Tipra Motha phainai chini kaka songno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini yakarwi tei Tipra Motha phainai kaka songno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Borok se khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Sir Rupal Debbarma long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha ni phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Sir Rupal Debbarma ki jai! Sir Rupal Debbarma ki jai! Sabo phai, yakhe ba nini yakrwmani bana sabo rom phai? Bo chini dophani warrior tongmani, chini block member, bo BJP o thangkha. Hai phano BJP o thangmani yagulo o bo realize khlaikha, ha tei dophano hamjaknai, land rights, political rights, constitutional safeguard rokni bai choba khlainai, BJP o thangwi, BJP o tongwi abo bo chaya bo realize khlaikha. Aboni bagwi bo haino hai kisa kiphil phai phiyokha. Bo se batai logi voter da tong? Voter. Bini logi kebo voter logi tubui da? Bini entire VC se bini voter. Nei, borok na Bikas Montri ni yak romwi nwng BJP bana romkha. Bo pherlaimungo nwng teisa oro ma phaiyokha. Hambai belai kheno media person ni simi kunu pherlaimung kwrwi. Ani uansukmani hwnkha hwnkhe sudu haphango tai kisa kisa analysis khainai chawa rwnai ang thango. Haiphano ang aini chini tribal welfare borom gwnang minister, bono bo ang chaya hinwi khaya. Bono bo ang, bono bo nakar sano. Actually, ang bubagra bai thwi bai kwrwngjak. Main ani mokol ni kwlaio, ang jaga o soito khai tong maya. Main hwnkha khe borokno kunu bini thongni against ang kok sana thangya. Main ang bubagra twi siri koi kabo, ang obono nugwi ang thwi khe. Ang news khainai borok sorkari 10ta 11ta khlai. Tei bo sani uansukgwi ang kaisa back khaima phaio hai. Borokno ang nakar sano. Joto soto ang borokni against o tei bono hamya hinwi saya. Aro corruption hinwi bo saya. Borok chalaio nwnglaio hinwi bo saya. Borok kunu takhuk bai takhuk sinilaiya, bolaio hinwi bo ang abo bo sala thangya do. Sudu matro ang bubagrani maya jal bai ang kaisa back khaima khaimani, obo se ani reason khai. Tai kunu reason kwrwi, belai no media person rokno hambai, kunu news bo apni song bari khe sanani kok ya, mo kok no kubui no sadi khaidi, and jotono jotono hambai. Bubagrani muktwi nukma bai nini khao tikoliya. Tikiya ang obo hai. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kakha. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. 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 Nogra wngwi tawi phainaino nokhong swnamwi maya. Nogra wngwi tawi phainaino nokhong swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, mothasa wnglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Jorale.